Les citoyens نوقاس نجمعن c'est bon, on a décidé كي دينا داك اللي ولا décharge la honte نخدم fin. Cette fois-ci, cette revendication, on est fermement, on est convaincu d'une conviction de fer. مرة les communes تيرنت الدار سوق اثنين ملبو درقينا تيزي ن بربر. تيزي ن بربر c'est spécialement, il a été autorisé par le PAPC d'Aokas. نهضر في le plus grand comptoir du monde, البيت شرب البيره, la décharge, كل شيء عندي. Les citoyens, les villages de la commune d'Aokas مرة, ils en ont ras-le-bol دايم. Nous sommes très en colère contre les autorités. Chaque année, بالك 30 40 décès par des cancers. الراشة مساكن ils souffrent مرة, ils ont des problèmes d'asthme, maladie respiratoire, un désastre écologique moyen, une catastrophe نتاعي, et on parle de tourisme, on parle d'investissement touristique. ما كاش منها, c'est faux. Toura, il est fermé. Actuellement, il est fermé par des citoyens limitrophes, parce que ça a il porte un danger permanent pour la population. Donc, on va inviter ces éléments à venir et trouver la solution dans les médias. Avec, normalement, là, il y a les associations, enfin, le collectif d'associations, et on va voir ainsi qu'avec les autorités de wilaya pour trouver la solution définitive.